Hei, manga di ateh tu? Bali cilok coklat den ang ka ateh. Ndak awak doh, Pak. Oh, den malawan ang ka den. Ndak awak doh, Pak. Den pakuak ajo ladiang nang ko. Tajak nomor ang ko mah. Oh, madang. Ndak awak doh, Pak. Main apo? Bang. Keluaran banyak, Bang. Yo, uang banyak tu, Cik. Keluaran banyak. Dipatangkan tu lah, ni agiah banyak, Mak. Diambiak mak tu, nak diambiak kelereng tu. Manga? Manga diambiak ya, Mak? Aduh. Main lopi lah. Ndak, Cik, ni, Cik ambiak yang kelereng tu nyo. Ah, sik lah, awak lah. Ko pasti anak-anak etin ko tu mancari coklat den nak ko. Ah, ko lubang kaduo lah. Jan diubah yo tu. Rancak. Nah, bapak ni cuman duo. Ah, kecil dah, Tek. Ado lo belok-belok kiri. Aniang lah, Ham. Lah tigo lubang pek den ko. Eh, lamo buek lubang nyo. Tunggu lu ah, gali entah lu ah. Ako, nak mau sabar kan. Tinggal mancucuak se paling nyo, paling manggali. Ka di ko. Hoi! Hoi! Malawan tu siang ciek tu. Hoi! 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 Ham! Babunyi lubang Ham, eh. Oi, sia dalam! Suaro tu. Ham! Ham! Aniang suang Ham. Tajam. Bocah-bocah etem. Woi! Ndak, Mai. Ndak ulang lai, Mai. Ndak awak tu, Mai. Oi! Manga ang? Ndak dong, ah, yo. Tu, dah, ang ka jamak iluan liak? Ndak, ah. Yo, duduak siko, ah. Tu lamak dang. Rokok satang tu. Aduh, habis. Payah nang kini pak den. Syamdi tak tujuah tau, Bang? Eh. Tadi dang kan kanai tangkuak Mak I lakang tu dang, ah. Yo. Jadi den cameh dang kan. Ko samo den yo mak nyo ko dang. Anak kadang kecek ka mak nyo. Nyo den mabok nyo ka parak Mak I main tadi dak. Tanang lah, Ang. Den tahu caronyo. Model ko caro dang, ah. Ada cakiak, ah.